Magayi tisanamizanepo apa. Anthu akudafe dzikoli talilephera. Tiyeni silole azungu aja abwerenso. Nenkhani ku Malawi inachuka kwambiri kanthawi kenaka awayile sinaka anafunsa adaina ake zinawo akapolo. Anafunsa kuti kodi za chilembwe mmaziona bwanji. Nda adaja anabifa chilembwe koopsa. Ananena kuti chilembwe anapanga phuma akanasi yakaya azungu aja atani atukule dzikoli kenako ndikumatani ndikumatenga mphamvu. Ineyo nimagwirizana nawo bwana kapolo. Dziko ilili tinapanga phuma. Dziko ili talephera kulilamulira. Ufulu uja ndi koma palibe chimene tikuchitapo. In fact, pa dziko lonse lapansi palibe dziko limene kuli anthu akuda kumene zinthu zikuyenda bwino. Mukapita ku Northern Hemisphere ko dziko losaukisisa kwambiri ndi Haiti. Haiti ndi dziko limene kuli anthu akuda anthu amene anayambirira kutenga ufulu odzilamulira pawokha kuchokera ku France kalepo. Almost the same time ndi mmene America imatenga ufulu wake. Koma iwo aja zaka zonsezi akukanika kuchita nawo chinthu ufulu wawo uchi. Pakana panopa tikunena panopa ku Haiti akuti kuli zigawenga mu town mbwe. Apolisi kuchita kukanika kutani kupanga control. Pakana apolisi kuchita kuchokera kuchani ku Kenya kupita kumene kukaisa kuti akasinthe zinthu. Why? Anthu akuda kumbwambwana. Anthu akuda kupanda nzeru. Ndikoziwa zoti video iyi anthu ambiri yakwiya nayo. Anthu ambiri yakwiya nayo. Kuli ma pan-africanist amaona ngati kuti ifeyo anthu akuda afe ndi ena ake. Koma amwene kuli konse kumene kuli anthu akuda next to azungu. Olo makaladi. Anthu ena amakhala ochita bwino. Anthu ena amakhala ochita bwino. Ndiye ine ndikunena kuti ifeyo ku Malawiko kuti zinthu zisinthe panopa tayitanenso azungu aja tizimiya tise kunena kuti ifeyo tayesesa zinthu zija zatani zatikanika. Atatenga boma kamuzopanda ku Malawiko wa polisi. Mkulu wa polisi anali ndani? Mzungu. Chancellor anali mzungu. Governor anali mzungu. Uku kunali azungu. Time manager system manager kanaisi ya chonchija. Chimene chinavuta kale ndiloti azungu aja amationa ngati ife ndi zitsilu, amaona ngati kuti ife yoti we are beneath them. Okay? Timaine kuwapembedza chani ndi pamene analakwitsira. Akanati azititenga nafeso ngati anthu zinthu zikanayenda. Chifukwa nthawi imene ijadi ife timafunika chitukuko, anatipeza tisakuvala malaya, tilibe mankhwala, tikungobalalika, tikungophana. Ukapolo anathesa ndi iwo aja zimene zinali zabwino. Koma chimene analakwitsa ndi choti iwo aja amaona ngati kuti chani ife ndi zitsilu then kumatigwiritsa ntchito za thangata. Ndi pamene analakwitsira. Koma panopa ndi nthawi yoti tibwereso kumene kujako tikamyate. Amwene ndikuwuzani kuti kupita ku polisi kuja commissioner wa polisi akhale mzungu, ku procurement kukhale mzungu, ku matenda kukhale mzungu, ku traffic kukhale mzungu, ku traffic kuja kukhale mzungu. Ndikuwuzani kuti ku Scotland kuja ndi anthu oti they can provide magayi awo ku Scotland yard kuja ndikuti kukhala maatache kumabwera ku Malawi kuno kumadzathandiza administration. Muboma mu budget director zikhala mzungu, planning mzungu, ma PS oseaja kumakhala azungu. Ndikuti kukhala nonsense. Azungu amatha kupanga plan koopsa ndipo project implementation munafika ku NGO. Olo wantambala mafuna aziwo zoti yapita kuti. Laptop yaku NGO sungango wamba kusowesa laptop ku NGO. Ne magayi mukatenge magayi akumene kujako. Athandize kulamulira boma. Chifukwa choti black people have failed. Amati show me a successful black country. Kulibe dziko limene kuli anthu akuda limene likuchita bwino. In terms of economics, in terms of power, magetsi omwewa tukanika. South Africa imene inali hope
koma kungopanga switch dynamic kuti akuda agwire boma basi zinthu kuonongeka. In fact ku South Africa panopa anthu ambiri amafuna chani azungu aja abwerenso. Why? Chifukwa choti ifeyo city is serious. Number 1, ifeyo anthu akuda kunkhani ya long term planning is zimativuta. Number 2, ifeyo tili impulsive kwambiri, ma emotions kwambiri, timaona zinthu zapafupi, timafuna zinthu zoti zitisangalatse lero. Chifukwa chake anthu akuda olo ku America kuja ndi panja penipeni. Maziwa zoti anthu akuda ku America kuja ndi anthu osauka kwambiri, koma ndi amene amagula malaya udula kuposa aliyense, kugula masinika udula kuposa aliyense. Iwo anthu andiona ndingati anthu aku Congo kuvala zima suti za pink za red zopanda ntchito. Azungu amakhala akumanga zinthu zoti zaka 2000 kuno kumalawi tonse tizafa, ndalama ikabwera yonse kuyiblowa amene pa stili. Why? Ifeyo ndi chonchi basi. Ndero lani kuti dzikoli atenge magayi amene amatha kutani angathe kusintha zinthu. Ndilowe of course ndikulowa kumanda ndikulowa kumanda apaseni dzikoli anthu amene angathe kulisintha, anthu amene ali ndi kuthekera, anthu amene democracy ndi yawo. Ife yatikanika nanena kale kuti kumalawi kuno tikukanika kupita pasogolo chifukwa cha zinthu zazi aliyesa kuzikokera chakwathu wakwathu democracy ikukanika kupita pasogolo. Apaseni azungu zinthu zimenezi kunena kuti ifeyo dzikoli ndi lathu, mutilembe ntchito, muzitipatsa chakudya, kompano mutithandize chani government. Okay, abwera nawonso kayadza pesa kanthu kunoko, no problem. After all already panopa tikunena panopa nthawi ina yake imafika kuti azungu amatipasa 40% ya budgetary support kuti thandiza half ndalama. Kenako kuchipatalaku mupite ku medicine ku library amanga ndi azungu. Fees ya madoctor akulipira ndi azungu. Ndengata kuti thandiza kuseku chimene chingakanikise kuti asatithandize chani kulamulira boma likusintha dziko lindi chani. Ndiye ineyo ndikukupemphani kuti inuyonso ganizani kachikena kuli anthu ena yake wozikonda kwambiri anthu timatima chani ma pan-africanists amaona ngati kuti basi iwo ife tingakhale level imodzi ndi azungu osatheka. Amaona ngati kuti basi ifeyo ati we are the same. Osatheka. Osatheka. Ifeyo anthu akuda ndifokanika olompira omwewo matupi abwino, koma timafunika tipite ku France, tipite ku England kuti tikapange chani discover potential ya ife. Kumalawi kuno tikutani athletics yomweyi anthu ali kumachani kumayiko akunjaku ndi kumene akupanga chani realize potential yawo. Ndiye ineyo ndikunena kuti tithese katangale kumalawi kuno itanane azungu. Kuti tithese uchitsiru kumalawi kuno itanane azungu. Munthu amene azitipangira curriculum azikhala mzungu. Munthu amene azitipangira plan azikhala mzungu. Town planning mupite kumzuzu city, kuliyongo city, mukaone manyumba akungomangidwa sei mwachisawawa. Uyu ikulondoza, nyumba ikulondoza, no drainage. Mpanda wa munthu ukufika uko, mpanda wa uyu ukufika uko. Ena kuiko mtown mumanda. No planning. And kulima big kumene kujaku ogera. Koma chifukwa choti system imene akulira akupanga zinthu mwa ufumu ndikuti ma kickback store ndiye sizingatithandize. Yitanani azungu. Azungu abwerenso atenge dziko kunena kuti ifeyo tizisankha president. Kusankha president uja di koma ma technocrats onse akhale azungu. Ndi ukuwuzani kuti abwera kumene kujaku apanga masave akuwuzani kuti uku anthu achokeko uku kuyikaniko famu anthu apite uku kwakuti kuli ma minerals awo kuti abwere tendering process iyende mokuti zonse ikani pa online tipanga ma safeguards akuti system yeniyeni ya government osati zimene tikupanga panopazi ndizolephera zauchitsiru typical zimene akuyenera kupanga anthu akuda. Ndinanena example ya Haiti. Dziko la Haiti ndi Dominican Republic ndi maneba. Okay? Uku anthu akuda, uku ma Spanish.
amene kuti mukapite ku Haiti panopa uku kuli amphawi azaoneni kuposa ku Malawiko. Kumbali ina kuli anthu olemera, kuli anthu olemera, anthu amachoka ku America kumapita ku Dominican Republic. Dualism. Ku Haiti ko anthu akuopa, kuli nkhondo yapa chiweniweni, apolisi akuchita kuopa kuyenda mtown. Zimatheka bwanji. Pena pake khunguli Satana anatikhalira pansana, muzivomereza. Muzivomereza. Ife tikapeza chinthu basi timachiwononga. Anthu akuda ku America kuje ali kumalo, of course kuli kunali ma policies kalekalewo onena kuti amawasala anthu acha, koma zina zimakhala kuti basi ifeyo ndi anthu okanika basi. Ifeyo ndi anthu okanika kuti pasa chinthu timalephera kuchitani kuchisamalira. Ndikudusa kumanda ako China amalesa kujambula komabe siku linake nza kujambulia video yene zayika pena pake kuti muzai time kumanda ako China amaoneka bwanji. Anyway, kumanda komweso kuli chani kuli park. So moving on, ndende manena kuti anzathu ma societies onse apa dziko lapansi kalekalelo anali ndi ma civilization, ali ndi ma writing systems, ali ndi history ya itali. Ifeyo zimatikanika. Amva? Siti nganene kuti zaka 200 agogo ata matani tinayiwala kalekale chifukwa choti timathamangira zinthu zotisangalatsa lero basi zithere pompo kenako zizaoneka mmene zizayendera. Tiyeni tiyitane azungu azatithandize kuyambira maphunziro, kuyambira planning ya dzikoli, kuyambira chani economy ya dzikoli. Magaya ja, they will be more than willing. Mukawerenge mabuku achina William Estelle amanena kuti azungu chimene amafuna ndikuoneka kuti akuchitapo kanthu kutithandiza, white man's burden. Ndiye ineyo ndikunena kuti tiyeni tikayitane azungu aja abwerenso chifukwa ifeyo dzikoli latikanika. Kupita ku polisi kuja kunena kuti kosegula ma license kuja kuli mzungu. Ndi ndani amene angapite kumene kuja ndi 2000 kufuna kukadula chikopa, kukadula chiphaso kumene kujako. Ndiye kumavomereza magayi, kumavomereza takanika ifeyo takanika. There is no successful black country. Ma systems amatikanika kuwapanga chani implement democracy ndi anyuwani. Ife timadalira patriarchy, timadalira pay for play, timadalira chani ma systems ena yake onena kuti wamphamvu ndi amene atani alamulire. Nde tiyeni tikayitana azungu, tiyeni tikayitana azungu abwere kumene kuku azatithandize. Abwere azatithandize, abwere azapange fix system iyi. If I do the Chakwera, just look at the Chakwera guy. One look at the Chakwera guy, you know good is incompetence defined. Doro in a good bus. Kumbwambwana, you can actually see good the guy is as stupid as he looks. Mbuzi na in terms of leadership, he should be in the dustbin. Kumari Vachan, Paudindo, Kumari Vachan, and there you are, Amazon, the servant leadership. Tipempele basa kachoka kumene apita kaendera chichani iwo chimene amafuna aoneke ana awo ndikuda kulemera, azibale awo ndikuda kuzikundikira chomwe, ndikuda akachoka amene aja aloyena amene aja achoka tidye ndife ndikuti kuwononga chuma. Why? Tiyeni tikazimia tise kwa mabig ene yake amene anativasa zinthuzi. Dzikoli anapanga ndi iwowo, akanafuna akanangoti iphapo anatipangira dzikoli. Tikafusenso kuti tithandizeni dzikoli jalatani latikanika, dzikoli jalатikanika. Ndiye abwera ndi kuzapanga fix ma system ambirimbiri chifukwa panopa ndesizoona ndi mpira omwe tikukanika. So yes, we need white people. We need white people to come back, to come and fix this country because we have failed. Talepera. Ndiuze ni area imene ku Malawi tikuchita bwino panopa. Agriculture zero, education zero, the combination
of nuisance basi. Ndi anafelia basi. Anthu ombwambwana sizi kuziwika zoti paziko pano tikutani. Tikungokhala basi. Fetereza tigulie ndi boma. Boma litipange chakuti kuchipatala ino munthu olo kuseta, munthu olo kumina, munthu olo madzi okumwa tizichita kuuzidwa ndi boma zoti mupange chakuti. Umupange chakuti. Basi ife chimene timaziwa ndizoti kwacha tikavinire akuti. Uhule kukhulupirira ufiti. Munthu wakuda amayenda ngati kuti dziko lonseli lili ndi ma haters mbwe. Munthu alibe ndi kalikonse ali mbu. Koma maona ngati ali anthu ambiri amamuda. Bora achita moto mbaka yawe. Amakhala kulimbana ndi anthu kutukwa na anthu chani. You can understand kuti ma haters achuluka. Koma ka munthu kali kumuzi kumaona ngati kuti basi chifukwa choti akolola chidebe chimodzi cha mbatata ndi kuti basi akachitikira tsoka ndi kuti ndiye munthu uli kumuzi kulibe zipatala mwana akafa mwadzidzidzi basi mungaphetsa gogo kwina kwake uku. Zimaonesa kuti izizi zi endemic mu khungu lanu. Mamva? Ine ni maphunzira ku school inaki kunali anthu ambiri mbiri. Almost all countries were represented. Almost all countries were represented. Kunali anthu aku Afghanistan, kunali anthu aku Russia, kunali anthu aku Kazakhstan, kunali anthu aku Sierra Leone. Tene madaba ineyo kufuzu kuyankhula ndi adaina ka ku Sierra Leone amavala chi ring. Ndita se ring bwanji. Akuda ise ndikubwera kunoko. Agogo ine anandipasa ring to protect me. Koma munthu daily ku challenge. Ndi nkhisitu koma makhulupiriro sazoti kupunja kuno kula fiti akumusaka ndikuti kachi chimpulumusa chimene kuyankhula ndi aku America chimozimozi zimene amayankhula zimene amapanga anthu aku America zodabwisa kuti kodi what did you do wrong? What did we do wrong ife anthu akuda? Everything amene imatikanika ndiye no pakufunika kuti tikazimiyatise. Let's go back and bring the white man back. Tikuziwa zoti is rooted in superiority azizifira zoti chani. Koma yes, panopa amene pakakhala $1 billion. $1 billion. Ya munthu wakuda ndi one kwacha. Ndalama zonse zili m'manja mwazo. Ma systems zonse ali m'manja mwazo. Eni yake technology ndi azungu. In fact paziko panopa palibe dziko limene lingatukuke kopanda azungu ndinanena kale. Anapita ku Japan ukapasa technology. Ndikupasa kansika. Japan kuja Japanese ndi azungu anabweraso kunoko ku China. Zapasa ka technology ninsika. Achoka kunoko akupita sokuina ku Southeast Asia. Ndikuti kumene kwayenda azungu kumene asiya ku ndalama anthu akutukuka kumene kujako ndi technology. Kwasala ifeyo amatipasa ka ndalama kapazanji. Koma titafuna kumenya education kupanga plan amene industrialization kumene kujako. Azungu abwera ayika mafactory kumene kujako ochokera kwina. Even kunoko mafactory kunoko athawira ku Africa kumafunika chitetezo chabwino. Kumafunika chitetezo chabwino, kumafunika school zabwino. Muone ndimapangira dala kuyika tinthu toti tima meets takumalayi pa Facebook paine. Anthu amene amakwiya chifa ndi it's easy kuti munthu atani akuphe iweyo than to challenge status quo ndi ma norms anthu akuda. In fact chifukwa chimene ku Africa kunalibe civilization wolo kuti ma game changers ndi zimene zizi. Ndetu kukatuluka wina ake olo panopa kungoyankhula zina zake. Yankhula ngati ndiwe Malawi iwe. Yankhula ngati amayi ako ndi Malawi. Ama use language manager to control everyone should fall in line. Muzaone azimayi ku Malawi ko pakakhala muna sayankhula pagulu olo pa Facebook but they can't dare to comment. Chifukwa choti the society is so hostile ku Malawi ko ndikuti munthu amene wavula malaya amupha. Mzungu yekha ndi amene amabwera ku Malawi ko kuzavala mamini chani. Everyone else must fall in line. Everyone else must be miserable. In fact, Malawi ndi anthu akuda amafuna zimenezo zoti aliyense azivutika. Amalola kuti chani mwenye azipanga ndalama. Okay. Asakhale munthu wakuda nzawo. Idea yabwino, they will fight it. Chifukwa choti they would rather see nothing. Ndekuti ife amene 100,000 years ku Africa. Tango kati kuyenda kumbwambwana kupita uku
anthu amene anachoka ku Africa kupita kwina ndikukatukuka kubweranso kumazatithandiza ifeyo kumazatiuza kuti iye mwala wowo muthagwiritsa ntchito yakuti ifeyo basi kumangophana ndiye taphana. In fact akuti ukapolo uja amene umabwera tinali tikuphana kale chinali chapafupi iwoja kungobwera kupita kwa ena ndikukauza kuti tikupasani nsalu tikupasani mchere mukagwire mutigulire anthu aja ndikumapita kwina samagwira anthu akwawo iya limene zinalili ndiye timadana ku America kuja amene akati anthu akuphana sizoti amakhala azungu akupha anthu akuda. Azungu amapha mwina anthu akuda 100 muzaka 7 koma anthu akuda okhaokha mupite ku Brazil, anthu akuda okhaokha mupite kuchani ku El Salvador, mupite ku Congo, mupite ku John. Za John ndetse sitingayambe ndi kukamba komwe ku John amene ndi capital. Anthu amaphana kumene kujako ndi ma screwdriver kuphana amene society palibe chimene ikupanga ma drugs basi ma drugs basi. Ndi tiyeni tiyayitanenso azungu aja abwere azakonze dzikoli kunena kuti mmene munaliyambira muja bweranisi kodi mmene mukutione ife kunoko mungatithandize bwanji. Atiuza kuti nyanja igwisa ntchito mwakuti ukudothera noli muzizala mbewu zakuti msika iyi mungakayipeze kwakuti position iyi pakufunika munthu wakuti sizomangotenga kutchalichi sizomangotenga mafumu kupita nawo ku UN zinthu zopanda pake. Tiyeni tipiteso kwazo ndimalize ndikugwirizana ndi bwana Kapolo acho kunena kuti yes kuyambira achina John Tembo achina John Chilembo acho analakwisa kulanda boma ali mwansanga. Anthu amene anamitana kamuzu kuti abwera azalende dziko likuchokera kwa azungu analakwisa kanasi azungu aja amange misewu amange ma estate amange mazika kenakono ife titenge mphamvu ziti. Anyway, probably a call. Cheers. What the hell?